Pensaren bakit no napagura ka dirabiki gapungatan ti bannog ko ket nasapangan ay turog ko. Pensaren bakit no jak na namin tay pinakbet pangrabi nga isaganam inakbet na talikudan. Pensaren met lakay hinaado nga inak narisay hinagarukon inak insukat iti sa balin na nalaplapsat. Pensaren pa'y lakay tadyakin pakat kay mosketero kapulaing itirurut ko nga insukat na iyodobo. Kastalaing itibiyag pa nagrikher kat ti maikan ngem numak hariingen tibigat at samutan amamigat kauray nang may kanrigat at dinanggay ta alumasak at kibinta ititagkat sakit man wenno sa lunat. Pensaren bakit no kurang inak may remit kadaw yan dagdagayam na no nagsangon ket nagpagayda. Pensaren bakit naladaw ti awit ko aduman ti makagapu ngem siksikala ti pinakbet ko. Pensaren met lakay jak nakapagkelgel tatay nay masakmet nga min nakipatang kalipatak pa'y nga dan nakasaan. Pensaren met lakay nay nagpaparlorak met itatay tapnuawan umam amang nanam to'y pinakbet ngayon tapagsangsangwan. Kastalaing itibiyag pa nagrikad ket ti maikat ngem numak hariingen tibigat at samutang amamigat tauray nang may kanrigat at dinanggay ta alumasat at kibinta ititagkat sakit man wenno sa lunat. Kastalaing itibiyag pa nagrikad ket ti maikat ngem numak hariingen tibigat at samutang amamigat tauray nang may kanrigat at dinanggay ta alumasat at kibinta ititagkat sakit